Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Dimans le 20 Oktob. Nou demar nouvel avek gran tit. Avek sezon lapli ki pe aprose, DRDM pe demann manm piblik pour pran plis mezir prevansyon pour minimiz lenpak move tan. Etidyan potansyel ki ti a kontan partisip dan trwazyenm edisyon Guy Morel High Achievement Scholarship i annan ziska lafen Fevriye pour soumet zot laplikasyon ek Labank Santral. Etidyan lekol Plaisance e zabitan Roche Caiman i ganny en sant lektir dan zot distrik. E Mozanbik, Renamo, pli gran parti lopozisyon, in demande ki eleksyon ki ti fer Mardi i cancel, an dizan ki ti annan tro bokou vyolans e frod. Nou al lo bann detay sa bilten. Departman Zesyon Risk ek Dezas pe demann manm piblik pour pran plis mezir prevansyon pour minimiz lenpak move tan, sirtou avek sezon lapli ki pe aprose. En komite o nivo in konmans travay pour revwar bann ka dezas ki'n arive e vwar ki mannyer zot kapab ganny evite alavenir. Sa i anliny avek zefor pour devlop en kiltir prevansyon e preparasyon. Sa komite o nivo ki Prezidan Danny Faure ti apwente an Septanm i anmenn ansanm bann sekreter prensipal dan bann sekter kle pour travay lo mezir pour minimiz bann lensidan dezas ki arive dan pei. Pour fer sa, sa komite in repas lo detay tou bann ka ki'n ganny anrezistre, an kontan bann ki pli resan, Zedi, e met en kou avek. Pour lemoman, sa komite in prezant en lalis bann ka priyorite pour gouvernman vwar ki mannyer pour kapab asiste. Sa i enkli bann lakour ouswa endividi ki pe rod lasistans e bann lenfrastriktir gouvernman menm ki'n ganny afekte. Responsabilite pli enportan sa komite se pour fer sir ki sa bann lensidan pa repete e sa i enkli plis evalyasyon bann devlopman ki pou ganny fer alavenir. Si ou pe build tro pre avek lanmer, si ou pe al tro pre avek larivyer, or si ou lev fondasyon, bann keksoz koumsa ki nou vwar. Akoz ki nou'n fer, bann lenformasyon ki nou'n anmase, nou kot DRDM, ki nou prezant avek devan komite. Bann, ki nou apel sa, bann underlying factors. Nou'n vwar ki i annan keksoz pour fer avek ki mannyer in konstri. Dan future, nou pe dir, par egzanp, ou pe al tro pre, or nou bezwen fer bann assessment apropriye pour vwar, pour dir, be, OK, si i annan lanmer, ler lapli pou tonbe, si i vini gro delo, i pou annan en problenm. Either ou pa fer li la, or ou pran bann mezir apropriye pour kontrol sa bann zafer. Tou keksoz ki annan pour fer, ler nou pe fer konstriksyon, swa nou pe design, alor i enportan ki nou get tou sa bann eleman, en fason ki pa fer problenm pour nou. Or, i a minimal. Bann travay ki nou'n fer, bann konstriksyon, nou bezwen fer bann travay korektif. Me pa dan tou ka ki posib. OK? Me kot i posib, nou pou fer. E Msye Labaleine in dir ki in osi annan bann ka ki ase nouvo, ki pa'n zanmen arive. E sa osi zot bezwen konmans prepare. Sa ki ti arive La Misère, zanmen in arive. I pou ariv ankor li. Pa deswit, i kapab ariv en lot landrwa. Savedir ou pou vwar pour dir, be, si sa sitiasyon i repete, ou pou dan problenm. So, savedir, i annan bann travay mitigasyon ki bezwen ganny fer. Apard ki gouvernman i bezwen tir bann vezetasyon, netway sa larivyer, aranz li, fer li pli larz, but still, nou pa kapab donn garanti, nou pa konnen ki zour pou arive, nou pa kapab donn garanti ki ler pou pase pour fer menm zafer. Napa de levennman ki vin parey. Me sa ki enportan, se dimoun i reste alert. Se pour sa rezon ki nou dir toultan, devlop en kiltir pour prevansyon e prepare. Akoz i difisil pour predict, i difisil menm pour nou bann emergency services, pour nou kapab reakte vitman, pour nou rezoud sa problenm. Sa ki enportan, se tou dimoun i bezwen konsyan pour dir bann keksoz koumsa i kapab arive. E ler i arive, nou pou bezwen met nou pare e pour nou kapab, nou tou, tou dimoun, si ou le kot ou reste, i fer keksoz. E Msye Labaleine in dir ki gouvernman i donn son langazman pour reponn lapel dimoun otan posib, tel ki deblok semen o pli vit posib e asiste dimoun kot i neseser. Par kont, i reste responsabilite tou dimoun pour pran bann mezir prevansyon. Sizon la ki letan lapli pe vini, i enportan pour dir bann dimoun ki zot reste bor larivyer pour zot pran prekosyon. E pa servi larivyer konman en landrwa zet salte. Akoz i pou refoule ek zot menm. Ouswa, si pa kot zot, i al donn problenm en lot landrwa. OK? Pa ni koup dibwa, pa ni zet nanryen, les sa larivyer trankil, kontrer, netway li. Mon ti ava konsey zot osi pour protez zot propriyete, rod lasirans, rod en fason ki zot fer, ki zot asir zot propriyete, ki demen bomaten, si i ariv en keksoz, zot kapab annan peace of mind, ki zot ganny lasistans. Petet sa ki gouvernman i donn zot, ek sa ki lasirans i donn zot, i a ed zot retourn back to normal. E Msye Labaleine in dir ki bann lazans konsernen pou fer swivi pandan sa semenn kot bann landrwa ki'n ganny afekte par sa dernyen move tan. Trwazyenm edisyon labours Guy Morel High Achievement ki pou fer lannen 2020 in lanse ofisyelman. Sa i bann labours ki Labank Santral Sesel, CBS, i ofer bann etidyan ki annan lentere e kalifikasyon pou fer letid liniversite dan domenn finansyel. Nou a rapel ki Guy Morel ti premye gouverner Seselwa pour Labank Santral. Se dezyenm depite gouverner Labank Santral, Manmzel Jennifer Sullivan, ki ti lans sa labours dan son kapasite konman chairman komite labours sa labank. Sa kote son premye depite, Msye Christophe Edmond. I ti fer sa atraver lansman zot paz labours lo website CBS, www.cbs.sc, pandan en seremoni ki ti fer anba Independence House Vandredi bomaten. Vi ki sa fwa si zot anvi ki bann kandida potansyel i konplet tou zot laplikasyon online. An tou, CBS pe ofer de labours, enn nivo undergraduate pour en zenn ki napa okenn degre, e lot nivo postgraduate pour en graduate ki dan lanplwa e ki aprezan anvi fer son masters. Aplikan postgraduate i bezwen annan omwen 3 an leksperyans travay e limit laz 45 an. Pour letid premye degre oubyen bachelors, bann swa size i enkli lekonomi, kontabilite, finans, lalwa e letid bankye. Tandis ki lo nivo masters, etidyan pou bezwen spesyaliz dan bann size ki enkli teknolozi finansyel, zournalizm finansyel e lalwa finansyel, parey ti leka lannen pase. Me i osi annan de nouvo size ki'n entrodwir, sa i zesyon taksasyon e ladwann e anti-money laundering and compliance. Sa progranm labours i annan pour bi fer ki annan plis profesyonnel Seselwa ki kalifye dan sekter finansyel. Zot pa pou bezwen soumet zot aplikasyon dan hard copy, bann dokiman, whatever, tou keksoz zot kapab fer online. Savedir nou pa pou pran aplikasyon an form papye sa lannen. Pa en sistenm ou kapab dir ki ou kapab, ki ou anrezistre e ou save, apre ou kontinyen. Konmsi ler ou fer la, ou fer li en sel kou. Savedir ti ava meyer si bann dimoun ki enterese la, zot regard sa gid pour scholarship, zot vwar tou bann dokimantasyon ki zot sipoze submit, apre zot fer en sel submit. Mon mazinen pour dir dan bann domenn deor, konmsi ou pou ganny plis opsyon pour fer bann kalite course. Bann aplikan i annan 4 mwan pour fer zot laplikasyon e Labank Santral pou anons rezilta lafen Mars. Deza i annan de etidyan ki lo sa progranm aletranze. Bann etidyan lekol Plaisance e zabitan Roche Caiman pou aprezan kapab agrandi zot konesans an servan bann liv e fasilite kot sant lektir dan zot distrik. Sa sant in ouver Vandredi kot in akeyir bann etidyan e ansenyan lekol Plaisance. Se Elisa Gabriel ek Farrell Alphonse ki ti ganny loner pour ofisyelman ouver sant lektir Roche Caiman. Sa sant ki baze dan lasal kot sant kominoter sa distrik, i ekipe avek plizyer liv edikasyonnel pour tou laz, konpiter, zournal e masin ki fer kopi e scan bann dokiman. Elisa ki dan S4 kot lekol segonder Plaisance, i dir ki en sant lektir pou ed li pa zis avek son letid, me avek son bann nouvo responsabilite. An se moman, mon dan Lasanble Lazenes, so vi ki nou ganny fasilite avek printing, internet, sa pou ed mwan pour mon kapab fer pli byen mon resers e fer bann problenm mon bann zenn, mon bann koleg avans pli devan. Son koleg Farrell, li in fini vwar kwa egzakteman ki pou ed li dan sa sant. Mon'n war sa kwen kot i annan bann liv lo lemonn, lo Earth, konmsi. Vi ki mon fitir, mon travay ki mon anvi fer, i depan lo la. So, yeah, mon war li vreman enteresan sa kwen la. Kwa ki vreman ou anvi vini la, ou la? En plant pathologist. Elisa ek Farrell ti parmi sa premye group etidyan sorti kot lekol primer e segonder Plaisance ki'n ganny akeyir kot sa sant lektir. Sa sant i en proze Libreri Nasyonal e ladministrasyon distrik Roche Caiman avek sipor Departman Kiltir e Gouvernman Lokal. Pandan seremoni pour ouver sa sant, ladministrater sa distrik, Wilbur Thomas, in met bokou lanfaz lo lenportans en tel fasilite pa zis a laporte bann etidyan, me tou dimoun. En dimoun pa zanmen aret aprann dan son lavi. E sa sant lektir i la pour anmenn fasilite pour siport laprantisaz e devlopman nou zenn, osi byen ki tou bann lezot zabitan. Sa sant pou osi en sipor promosyon lektir ek literatir atraver progranm, aktivite e materyo edikasyonnel. Se atraver agrandi nou konesans, partaz lide e savwar ki pou ed nou devlope. Zis parey kot Libreri Nasyonal, dimoun pou osi kapab pret bann liv kot sa sant. Sirman sa bann etidyan in fini konmans eksite pour servi sa nouvo sant, antretan zot a kot zot avek en pti souvenir. Proze Leritaz Vivan in lanse ofisyelman bomaten. Anba sa proze, manm klib trwazyenm az sorti dan diferan distrik i vin kot domenn Val de Pré dan Mardi ek Zedi, e la viziter i vwar zot kot zot pe prodwi diferan travay lakoutir e artizanal. Zot travay in mete dan en legzibisyon dan lakaz Rosa, kot domenn Val de Pré. Legzibisyon ti ouver bomaten e pou reste ouver pour en pti pe plis ki en semenn. I 11h30 bomaten e bann envite diriz ver lakaz Rosa, pti lakaz servant trouve zis akote Gran Kaz kot domenn Val de Pré. Anndan, en varyete travay lakoutir ek artizanal i on exhibit, e sa i enkli lenz pour zanfan, tant e pers vakwa, pti balye fatak pour dekorasyon, kousen diferan kouler ek laform, kwen tapi, e tapi latab, swa pwennmark ou brode dekoupe. Kreasyon sa bann travay la i tonm dan kad proze Leritaz Vivan, e sa i en proze konzwent ant Fondasyon Leritaz Sesel e Klib Trwazyenm Az Distrik Larivyer Anglez, Anse Royale, Takamaka, Bel Ombre ek Port Glaud. Manm sa bann klib i vin isi kot lakaz Rosa dan Mardi ek dan Zedi, kot la zot ganny sans pour fer lakoutir e travay artizanal dan en atmosfer detant. Sa proze i ede dan prezervasyon, konservasyon e promosyon nou leritaz kiltirel atraver bann dokimantasyon, bann konesans, transmisyon konesans avek diferan laz dimoun ki enkli Seselwa e viziter, e osi i tre enportan donn sa bann partisipan trwazyenm az en gran satisfaksyon pour partaz zot konesans, kit nou kiltir vivan, e sa ki fer ki nou kiltir, bann zenn marmay i kontinyen aprann e konnen e apresye bann fason fer oparavan. Madanm Rose in kontinyen an dizan ki sa proze Leritaz Vivan kot domenn Val de Pré i osi permet bann trwazyenm az pour zwe en rol kle dan domenn promosyon tourizm kiltirel. Klib Trwazyenm Az Distrik Takamaka i annan en varyete travay dan sa legzibisyon. Plizyer travay in ganny fer par Madanm Antoinette Savy, en manm aktiv dan sa klib. So mon fer pli bokou pwennmark. Si mon asize menm, mon pran mon letan, i pran mwan 3 zour. Akoz sa bann pwen la, i pa pwen senp li, i pa pwennmark senp li, i pwennmark double. Sa ou bezwen pas enn, de, trwa, kat. Prezan i manz difil li. Manz en kantite difil, pran en kantite difil pour nou. Mon ganny enn, mon ganny enn dan liv, apre mon aranz mwan menm. Sa bann tapi brode dekoupe in fer par Madanm Marie-Antoinette Samedi, ki en manm Klib Trwazyenm Az Larivyer Anglez. Madanm Samedi ti aprann koud a laz 14 an e i konn fer en pe brode dekoupe e osi brode ki ranpli. I osi konn fer krose e pwennmark. Letan mon ti lekol, sa letan Sent Elizabet ki ti pe montre marmay koud. Be vi ki mwan mon ti zis en marmay, mon ti annan zis mwan, i paret konmsi mon le dir mon annuiyan, mon tousel, mon dir manman, les mwan al aprann koud Sent Elizabet. I osi pa'n dezapwent mwan. Apre mon aprann koud avek sa tan ti Mère Colombe. E legzibisyon li menm, sa pou reste ouver ziska Mardi le 29 Oktob, e la bann trwazyenm az pou osi vann zot bann travay lakoutir ki on exhibit dan sa legzibisyon. Departman Gouvernman Lokal in lans en proze pour atir plis zanfan pour servi zarden zanfan. Zot osi annan plan fer renovasyon lo bann zarden zanfan dan bann distrik lo Mahé, Praslin ek La Digue. Departman Gouvernman Lokal i ti lans sa proze ki zot in apel Manifestasyon Zarden Zanfan Anse Royale. Zanfan lekol Anse Royale Primer depi lakres ziska P2 ti kapab partisip dan bann aktivite ki ti'n organize pour sa lokazyon. Bann ki dan P1 ti kapab anmiz zot avek bann zouzou ki dan sa zarden. En zarden finanse par Lanbasad Sinwa an 2017 e ki ti fer renovasyon lo la de mwan pase. Vi ki lapli ti pe tonbe, bann ki pli pti ti anmiz zot dan bann lezot aktivite, parey en letour dan kanminyon tenny dife, kozri lo konportman zanfan dan bis piblik, en pti legzersis antre zot, ekout zistwar, e aprann bann keksoz lo swen lasante. Bann zanfan dezyenm lannen lakres Anse Royale ti pe byen anmize. Zot kontan zwe zot? Wi. Wi. Be akoz kontan bann zouzou lo playground? Akoz anvi al zwe. Nou anvi al zwe, lapli i tonbe ziska ler, apre soley vini. Zwe i enportan dan devlopman bann pti zanfan. Analis prensipal Polisi kot Departman Gouvernman Lokal, Betty Messofa, i dir ki zot annan plan fer de nouvo zarden zanfan e repar zouzou lo zarden zanfan Pointe Larue, Grand Anse Praslin ek Perseverance 1. Anba sa proze nasyonal pour Petite Enfance, nou, nou anvi pous pli devan avek zwe, akoz zwe i enportan pour bann zanfan anba 8 an. So, nou annan plan dan sa de zan la, 2019, 2020, pour nou konstri nouvo playground. E pour sa de zan, nou annan de nouvo, nou annan St Ange Estate Takamaka, e nou annan Perseverance 2. E nou annan osi plan pour nou anbelir. Bokou nou bann playground, bann zouzou in varye, demann refer. So, anba sa plan nasyonal, nou pe refer nou bann zouzou, aste nouvo, repare, repenn, e asire ki zarden zanfan i reste prop. Nou pou osi organiz aktivite, ok, pandan lasemenn lekol, pandan weekend e menm dan vakans, pour asire ki zanfan, paran i vreman servi sa fasilite e i apresye sa lenvestisman ki nou gouvernman in fer pour nou kominote. I annan zarden zanfan ki'n ganny fer ek materyo resiklaz. Madanm Sofa i dir ki sa pou ganny aranze pour fer zarden akeyan. Annan bann landrwa ki zarden zanfan nepli zarden zanfan. Ok? So, tousala nou bezwen revwar ek bann minister, departman relevan pour nou travay, pour nou retire, rediskit lo acquisition of land, parey nou dir, e repar li, fer li vin zoli. E nou anvi osi ki nou zarden zanfan i pa zis pour zanfan, me osi pour paran. Paran i kapab vini, sosyalize ek lezot paran, diskite e osi siperviz zot zanfan ler pe zwe. Dan sa 5 an ki petet ki pe vini la, nou anvi atak tou nou playground. Nou annan 15 distrik ki annan playground, so tou a pti nou anvi travay avek lezot partner pour nou kapab anbelir tou nou bann playground. Ok, me menm Praslin, La Digue osi. Madanm Sofa i dir ki dan distrik Pointe Larue, travay in deza komanse pour repar zouzou e zot dan prosedir pour met tender pour ganny nouvo zouzou. I dir ki pandan lasemenn ek weekend pou annan aktivite ki pou ganny organize pour anmenn plis zanfan lo zarden. E i paret ki sa bann zanfan in byen anmize. Pli gran bato krwazyer Costa ki deza navig lanmer Sesel i dan por Victoria. Costa Mediterranea i mezir 292 met longer e i ti antre dan por 7h30 ozordi bomaten. Son larive i deklans en nouvo sezon bato krwazyer. Abor ti annan preski 2000 viziter sorti Lalmanny, Litali, La Réunion ek Moris, zis pour mansyonn detrwa pei. Sa bato Costa pou dan por ziska demen 1er apremidi. Son lot destinasyon se La Réunion e i pou retourn Sesel semenn prosenn. Lannen pase, i ti annan bann konstrent ant bato krwazyer e bato kargo. Ralph Charlette, Vice Chairman Komite Bato Krwazyer, i dir laranzman in ganny fer pour ki sa bann problenm pa repet ankor. Holders, nou koz ek zot. Sa schedule i pou annan bann pti clash, me pa parey avan, nou pou deal ek sa bann sitiasyon. Savedir ki ou pe esey dir nou la, bato touris ler i pou antre, bato kargo ler i pou antre, tou keksoz in ganny met anba kontrol, nou pou napa okenn problenm. Nou ekspekte tou keksoz sa lannen pou anba kontrol. I ava annan en pti clash, pa pou gran, nou deal ek sa sitiasyon avan. In future, sa i pou, nou pou kapab deal ek sa sitiasyon. E serten sa bann viziter ki ti lo Costa Mediterranea ti vizit Mahé par loto, bis lazans oubyen apye. Wit bis lazans ti anmenn serten sa bann touris vizit zarden botanik ver midi edmi. Sa ti dezyenm gran group ki ti vizit sa zarden. E anvil, parmi sa ventenn kiosk dan Lesplanad, ti annan selman nef ki ti ouver. Sa bann dimoun ki travay kot sa bann laboutik pa ti dakor pour koz lo televizyon. Par kont, laplipar zot in eksprim zot mekontantman lo lakantite touris ki'n pas anvil, sirtou lefet ki lavil napa gran aktivite dan Dimans. C'est la troisième fois, hein, que je viens sur Seychelles. Mais là, aujourd'hui, moi, je trouve que pour un dimanche, mon ti esper kanmenm trouv une ville ki ti akey anou et tout ça. Mais là, tout est fermé, plein de travaux, plein de bruit. Alors que nous, touristes, nous aurions aimé avoir quelque chose de plus... Gaspiller. Ben oui. Ben, apporte un petit peu l'argent, Seychelles. Voilà. Mais là, aujourd'hui, tout est fermé. Alor, mon traverse partou e magazen fermen. Nou ti parti war magazen, me regardez maintenant, la nature très jolie, hein, très, très, très beau. Il y a beaucoup de choses. Les arbres sont un peu comme La Réunion, l'île La Réunion, mais il est bien vert. Ça veut dire la pluie a bien tombé et vous êtes bien gâtés, hein, par la nature. Ben, demain, le lundi, je pense que les magasins un peu ouverts et puis les activités fonctionnent. Mais c'est dimanche, c'est partout, c'est pareil. Dimanche, c'est le jour du Seigneur, ben, on va à l'église, on prie, et puis les magasins sont fermés. Il faut bien les gens reposent un petit peu, madame, comprend ? E parey zot in kapab vwar, sa ti plito bann touris ki ti pe koze. Dan kad selebrasyon Festival Kreol, Liniversite Sesel pou prezant en pyes teat avek tit Esper Godo, en pyes literer orizinalman ekri par Samuel Beckett an franse e tradwi an kreol par Marie-Thérèse Chopy, e i ti ganny pri prestizye Antoine Abel. Kontinyen, kontinyen. Alazasen! Roxy Athanase, konman Vladimir, e Christian Servina, konman Estragon, i akter dan pyes teat Esper Godo. Christian Servina i osi meter ansenn sa pyes. Danny Volcy i zwe rol Louk, e Lisette Servina i zwe rol konman Podzo. Se Liniversite Sesel ki'n organiz sa pyes teat alokazyon Festival Kreol an partenarya avek meter ansenn. Pyes teat Esper Godo ti ekri orizinalman par Samuel Beckett an franse dan lannen 1948 a 49. E apre Dezyenm Lager Mondyal, i ti tradwi li an Angle. An 2010, enn bann ganyan pri Antoine Abel, Marie-Thérèse Chopy, ti tradwi sa pyes an kreol. Son versyon Angle ti ganny vote par British Royal National Theatre an 1990 konman pyes teat pli enportan dan lalang Angle dan 20yenm syek. Sef Egzekitif Sinea, Guylaine Bresson, i dir ki sa pyes i apropriye pour Festival Kreol. Nou Festival Kreol, bann pyes koumsa, nou dir wi, akoz pirman, enn bann pei ki nou, nou sorti ladan, konman en nasyon, se zisteman lo kote Angleter. So, i enn bann landrwa ki nou kapab dir nou bann zanset i sorti. So, pour nou, napa okenn disfigirasyon avek Festival Kreol e konsep Festival Kreol ki ti dir byen lontan, annou mazin kot nou sorti e annou pa bliye nou tradisyon. E zisteman, Esper Godo, i pa neseserman zis tradisyon, me i osi kiltir evolye. Lefet ki nou lalang in ariv en nivo ki sa bann Seselwa in kapab zot menm tradwir pour met li an senn, i en gran keksoz ekstraordiner ki nou'n anvi selebre. E Madanm Marie-Thérèse Chopy, li ki'n tradwir sa teks, akoz ou bezwen konn toulede langaz parfetman presk pour ou kapab tradwir sa nivo pyes teat. Pour nou, liniversite, nou fer kantite literatir, Angle, Franse e Kreol, e nou'n servi sa lokazyon pour nou montre, pour dir, toultan i annan bann papye akademik ki nou prezante, syantifik, me sa lannen nou'n anvi met literatir a loner, e nou anvi met nou bann dimoun Seselwa a loner. Sa pyes in ganny mete dan konteks pour piblik Seselwa konpran. Meter ansenn Christian Servina i dir ki i ti lir liv literatir Esper Godo 21 an pase pour premye fwa, e i fyer ki'n reisi mont sa pyes. Nou'n donn li en konteks Seselwa. Dayer, son zistwar i de dimoun pe esper en dimoun ki kapab sov zot. E dan lemonn antye i annan espere. Esper lanmour, esper manze, esper travay, esper tou. Donk i vreman letan ou pe espere, ou pa kapab sorti sa landrwa, pangar ou a mank randevou sa dimoun, e ou a pe espere. Pandan ki ou pe espere, ki ou fer? E i annan sirpriz ki dimoun ki'n vwar li dan form literer pou war keksoz diferan. E nou'n le keksoz vreman for. Sesel, fanm Seselwaz i for. Probableman bokou landrwa ki zot pa pou ale, zot pou ale. E dan sa pyes, mwan mon anvi eksplwat sa pour montre ki nou bann madanm Seselwa i for, e letan ou war en rol ki probableman lafason Beckett ti ekri ti war en lot fason, nou, nou war li dan nou fason pour nou, pour fer dimoun kapab apresye li. Sa pyes teat 2 erdtan pou zwe Lendi le 28 Oktob, 7 er diswar, ICCS, en pyes ranpli komedi e osi trazedi. Sa pyes pou rezwe Anse Royale le 2 Novanm. Kit lizye pe sorti konmsi kabo sote, en? Petet i pe fou. E alor, sa en randevou pour Festival Kreol. Se avek sa reportaz osi ki nou'n ariv a lafen sa bilten. Avan terminen, nou revwar bann gran tit. Avek sezon lapli ki pe aprose, DRDM pe demann manm piblik pour pran plis mezir prevansyon pour minimiz lenpak move tan. Etidyan potansyel ki ti a kontan partisip dan trwazyenm edisyon Guy Morel High Achievement Scholarship i annan ziska lafen Fevriye pour soumet zot laplikasyon avek Labank Santral. Etidyan lekol Plaisance e zabitan Roche Caiman i ganny en sant lektir dan zot distrik. E lo kote enternasyonal, Mozanbik, Renamo, pli gran parti lopozisyon, i demande ki eleksyon ki ti fer Mardi i cancel, an dizan ki ti annan tro bokou vyolans e frod. E avek gran tit, nou ariv a lafen sa bilten. Mersi pour swiv.